Marko Pärnpuu, Eesti U17 koondis alustas Balti turniiri 1-3 kaotusega Lätile. Millised need pärssõnad on, millega tänase mängu kokku saab võtta? Kehva teise poole algused. Noh, eks nad olid natuke nagu särtsakamad, aga ütleme, et teise poole algusega andsime ära mängu. Et pärast seda, kui ise suutsime ära lüüa, olime mängus tagasi ja siis juba läks suht võrdselt, aga noh, eks neil oli ikkagi neid momente ka ikkagi grammi võrra rohkem kui meil, aga ütleme, sellistes mängudes tuleb nagu ikkagi nagu võimalikult vähe eksida, et me lasime mõned sisse ja sealt löödi ära ka. Mis seis on Oliver Sekretsiga? Tal esimesel poolel tundus, et midagi juhtus, ei saanud aru, mis täpselt, aga... Tegelikult ma ütlen ausalt, ma jõudnud veel füsioga rääkida, et mis see täpselt oli, et ta nagu jätkata ei saanud, aga seda, kas Leedu vastu olemas on, et noh, seda kuuleb nüüd, et ma tegelikult ei tea täpselt. Eksimusest rääksid, kas on midagi veel konkreetselt, mida saab, ütleme, pühapäevase mängu veel parandada Leedu? No kindlasti koostööd, et eks ütleme, nende jaoks juba nagu 1,5 aastat on olnud nii, et nad ei ole saanud noh, praktiliselt üldse koos teha, aga noh, see on muidugi kõigil nii, et see COVID on nagu piirand kõvasti, et me oleme noh, sellel aastal teist korda koos alles, et on ikkagi nagu päris palju asju, mida nagu teine teist veel ei mõisteta, aga noh, see on nagu loomulik, et noh, et on asju, mida parandada, noh, meil on siin veel noh, omme trenne, Leeduga mänge ja enne seda sügist kvalifikatsiooni on, noh, aega on, loodame, et nagu on ka võimalust nagu koos kokku tulla ja treenida ja mängida. Balti turniiri formaat on selline, et üle homme juba järgmine mäng, lätlased mängivad juba homme, et kui palju vahetusi selleks Leedu mänguks plaanis on, kas on terve nii-öelda alkoos siis välja vaheta või on mingisugused asjad, mida saab veel kasutada? No ma päris, noh, ütleme niimoodi, noh, ütleme neil kindlasti, kes täna 90 tegid, et neil on nagu raske nagu alustada puht juba nagu füüsilise poole pealt. No me vaatame täna need nii-öelda eelkõige tegelikult oma hommikul, noh, on see spordimeestel see hommik on teinekord raskem kui õhtu, et kes sealt ikkagi voodist nagu püsti tõusavad, et noh, need paneme kirja, aga noh, ma ei oska öelda, kas kõik, vahetame kõik või jätame midagi nii-öelda, midagi samaks ka, et noh, nende minutitega me peame siin mängima, et kui on kõik terved, siis on õnneks nagu peamurdmist rohkem. Midagi positiivset ka sai tänasest kaasata? Mis need, ikka, mis olid? Ei, ikka alati on nagu positiivset, et alati on positiivset, et siin oli asju, mis nagu toimisid nagu päris hästi kohati, et teisel poolel, noh, küll kahjuks juba nagu 1-3 pealt, aga siis suutsime kohati seal tagant korralikult üles ehitada, mingit teravust uus ees luua, et kindlasti on positiivset ka, mida kaasa võtta, aga noh, lihtsalt kahju, et noh, et tulemust nagu positiivset ei saanud. Olgu, aitäh, loodame, et pühapäeval tuleb see positiivne tulemus. Aitäh!